Frères et sœurs bien-aimés, un nouveau jour se lève, un cadeau offert par la grâce du Seigneur, et aujourd'hui, nous allons nous fortifier avec le puissant psaume 115. Une prière qui exalte la gloire de Dieu et révèle qu'il est une défense sûre, un bouclier puissant contre toute menace. Le psaume 115 déclare « Vous qui craignez le Seigneur, ayez confiance en lui. Il est votre secours et votre bouclier. » Le Seigneur se lève comme une protection contre le mal. Il soutient la vie au cœur des batailles et il répand ses bénédictions sur son peuple. Il est le Dieu vivant qui agit avec puissance et garde ceux qui espèrent en lui. Laissez en commentaire votre nom, ainsi que le nom de ceux qui ont besoin des soins et de la protection de Dieu. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant à la chaîne pour que nous puissions prier ensemble chaque jour, fortifiés par la foi. À présent, préparez votre cœur, car celui qui met sa confiance dans le Seigneur trouve un secours sûr et une victoire constante. Dieu fidèle et souverain, ce matin je me tiens devant ta grandeur. Je ne me réveille pas seulement pour un nouveau jour, je me réveille avec la certitude d'être gardé par ta puissance. Le psaume 115 déclare « Vous qui craignez le Seigneur, ayez confiance en lui. Il est votre secours et votre bouclier. » Ces paroles sont comme une muraille autour de moi, une promesse vivante qui soutient mon âme. Seigneur, quand mes yeux voient les dangers devant moi, ta main puissante couvre et protège. Tu es comme une muraille invincible, un bouclier que rien ne peut traverser, une forteresse que nul ennemi ne peut violer. Ton soin n'est ni fragile ni éphémère. Il est ferme comme le roc éternel, sûr comme le ciel que toi-même tu soutiens. Peu importe combien de voix s'élèvent contre moi, peu importe le poids des combats qui m'encerclent, devant toi, tout se dissipe, car ta présence me recouvre comme une armure invincible. Tu ne permets pas que la flèche cachée atteigne mon cœur. Tu brises la force de ceux qui complotent contre moi, et tu me maintiens debout, même lorsque je n'aurai plus la force d'avancer seul. Très haut, ton bouclier ne fait pas que résister aux attaques, il les anéantit. Ce qui vient contre moi s'effondre face à ta présence. Ce qui a été préparé pour me blesser se brise avant même de me toucher. Tu es mon secours constant, ma défense infaillible, le Dieu qui ne laisse aucun de tes enfants sans protection. Parfois, l'angoisse tente de me faire croire que je suis cerné. Mais au moment même où la peur s'approche, ton soin m'enveloppe. Ta présence se lève comme un feu autour de moi. L'ennemi peut essayer, mais il ne peut franchir le bouclier que toi-même tu as élevé. Rien n'est plus élevé que ta protection, rien n'est plus solide que ta défense. Même quand je me sens fragile, même quand le poids des luttes semble trop lourd, ton bouclier demeure ferme. Il ne vacille pas, il ne s'use pas avec le temps, il ne faiblit pas face à la bataille. Il est comme une muraille de feu qu'aucun adversaire ne peut franchir. Les ennemis peuvent être nombreux, mais ta présence est plus grande. Les dangers peuvent être cachés, mais ta lumière révèle et détruit chaque piège. Ton soin me couvre de tous côtés, et même ce que je ne vois pas a déjà été vaincu par ta main. Il n'y a ni faille ni défaut, car tu es un bouclier parfait qui protège le corps, garde l'âme et soutient l'esprit. Père Tout-Puissant, je ne marche pas à découvert, je ne vais pas en avant sans appui. Chaque pas que je fais est couvert par ta protection. Avant même que l'ennemi ne bouge, tu t'es déjà levé en ma faveur. Avant que la bataille ne commence, la victoire a déjà été proclamée par la force de ton bras. Tu es un secours présent, un refuge éternel, une défense inébranlable. Le bouclier qui vient de toi, Seigneur, ne fait pas que couvrir, il donne aussi confiance. Il m'enseigne à avancer sans peur, me donne du courage quand tout semble s'effondrer. Ton soin est comme une voix qui fait taire les menaces, comme un bras qui me relève quand je pourrais tomber, comme une muraille qui m'enveloppe lorsque la bataille devient plus intense. Dieu Tout-Puissant, je mets ma confiance dans ton bouclier. Je sais qu'aucune arme formée contre moi ne réussira, car c'est toi-même qui te places entre moi et tout mal. L'ennemi ne peut franchir, car ta parole est plus forte que toute attaque. Tu es le secours de ceux qui te craignent, la défense de ceux qui mettent leur confiance en ton nom. Que, en ce jour, je marche avec la certitude que ton bouclier m'enveloppe,
Que chaque menace tombe à terre avant même de s'approcher. Que chaque piège préparé soit brisé par la force de ton bras. Que chaque flèche lancée trouve en toi une barrière impénétrable. Tu es mon secours et mon bouclier, et c'est pourquoi je marche en paix, même au cœur du combat. Dieu fidèle, mon cœur ne s'agite pas face au danger, car je sais que je suis gardé par toi. Rien ne franchit les murs de ta protection, rien ne surpasse la forteresse de ta présence. Je mets toute ma confiance dans ta parole, car elle est une vérité éternelle. Ceux qui te craignent et qui ont foi en toi ne sont jamais laissés sans défense. C'est pourquoi, Seigneur, je te remets ma journée, mes chemins, mes pensées et ma vie. Que ton bouclier soit sur moi comme une muraille, que rien ne peut abattre. Que ta protection se manifeste dans chaque détail et que je marche avec assurance, car je ne suis pas seul. Le Seigneur est avec moi, le Seigneur est mon secours, le Seigneur est mon bouclier. Le psaume 115 dit « Non pas à nous, Seigneur, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire ». Cette parole m'enseigne qu'il n'y a pas de place pour la vanité dans le cœur de celui qui te fait confiance. Toute victoire t'appartient, toute conquête est le fruit de ta main, toute délivrance est le résultat de ton intervention. Je suis témoin de ton action, mais je ne suis pas maître du résultat, car l'honneur est à toi, et à toi seul. Père éternel, devant toi je reconnais, si j'ai avancé, c'est parce que ta main a ouvert le chemin. Si je suis resté debout, c'est parce que ta grâce m'a soutenu. Si je n'ai pas été détruit par les combats, c'est parce que ton bouclier m'a protégé. Toute la gloire vient de toi, car sans ta présence, rien ne tient. Dieu souverain, il est facile de regarder les conquêtes et d'oublier leur origine. Mais aujourd'hui, je déclare avec humilité, aucune victoire n'est la mienne, toutes appartiennent au Seigneur. Tu es le général qui mène les batailles, tu es le bras puissant qui fait tomber les murailles, tu es le souffle qui disperse l'ennemi. C'est dans ta force que je marche, c'est par ton pouvoir que j'avance, c'est dans ta parole que je trouve la victoire. Tu connais les batailles livrées, les moments où tout semblait perdu, les jours où le poids du combat était trop lourd. Mais c'est là, lorsque la force n'existait plus, que ta main s'est levée pour me délivrer. C'est quand il n'y avait plus d'issue visible que ta présence a ouvert un passage. C'est quand l'ennemi se croyait vainqueur que ta gloire a resplendi et transformé la défaite en victoire. Dieu fidèle, la victoire qui vient de toi ne peut être expliquée, ne peut être attribuée au hasard, ne peut être confondue avec la chance. Elle est le fruit de ta souveraineté, car tu es le Seigneur qui écrit la fin du combat avant même qu'il ne commence. Tu es le Dieu qui change le cours d'une guerre avec une seule parole. Tu es celui qui exalte ton nom au cœur de la bataille, pour que tous voient que ce n'est ni par la force ni par l'épée, mais par le pouvoir du Seigneur. Je sais que la victoire est déjà écrite par tes mains, et qu'à la fin de chaque combat, ton nom sera glorifié. L'ennemi ne pourra pas dire qu'il a gagné, car ta gloire est plus grande. Aucun soulèvement ne pourra triompher, car la victoire ne dépend pas de moi, elle dépend de toi, et toi, tu ne perds jamais une bataille. Très haut, quand je regarde en arrière et que je vois ce que j'ai affronté, je comprends que ma vie est marquée par les témoignages de ton action. Des situations qui semblaient impossibles sont devenues des signes de ta présence. Des chemins fermés ont été ouverts par ton souffle. Je place ma confiance en toi seul, car je sais que les armes peuvent échouer. La sagesse peut avoir des limites, la force peut faiblir. Mais ton pouvoir est éternel, ta parole est ferme, ta gloire est immuable. La victoire qui vient de toi ne connaît ni défaite, ni limite, ni erreur. Que ma vie soit toujours un témoignage de ta gloire. Que chaque combat remporté montre que c'est toi qui agis pour moi. Je veux que ton nom soit exalté, car toi seul es digne d'honneur, de puissance et de louange. Seigneur Tout-Puissant, ma prière ce matin est que mon cœur n'oublie jamais cette vérité. Non pas à nous, Seigneur, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire. Que ces paroles soient un sceau sur ma vie, une protection contre l'orgueil, un rappel constant de ma dépendance envers toi. Lorsque la victoire arrivera, que je m'incline dans l'adoration. Lorsque la délivrance viendra, que j'élève la voix dans la gratitude. Lorsque l'ennemi tombera, que mon cœur proclame « c'est le Seigneur qui l'a fait ».
Je n'ai pas besoin de porter seul le poids du combat, je n'ai pas à craindre le lendemain. La victoire t'appartient, et parce qu'elle t'appartient, elle est certaine. Je ne fais que marcher sous ta direction, pendant que toi, tu combats pour moi. Dieu fidèle, reçois toute la gloire pour tout. Reçois l'honneur pour les victoires déjà remportées et pour celles à venir. Reçois la louange pour les délivrances visibles et invisibles. Reçois toute l'exaltation, car il n'en est aucun d'autre qui puisse me garder comme toi. La victoire n'est pas la mienne, elle est tienne. La délivrance ne vient pas de moi, elle est le fruit de ton pouvoir. La conquête n'est pas l'œuvre de mes mains, mais de ton bras puissant. Le psaume 115 déclare « Notre Dieu est aux cieux, il fait tout ce qu'il veut ». La foi dans le Dieu vivant est une source de véritable courage. Ce n'est pas une force venant du corps, ni une assurance fondée sur les circonstances, mais la certitude que le Seigneur est présent à chaque pas. Le cœur qui te fait confiance trouve l'audace d'affronter ce qui semblait impossible, car il sait qu'il ne marche pas seul. Quand la foi est petite, le courage se cache. Mais quand la foi se lève en toi, la peur ne trouve plus sa place. Non parce que le combat a disparu, mais parce que ta présence change la façon de voir la lutte. Le géant ne paraît plus invincible, la muraille ne semble plus éternelle, la mer n'apparaît plus fermée. Tout se transforme, car la foi révèle que le Seigneur est plus grand que tout. Le courage qui naît de la foi ne dépend pas de garanties visibles. Il est soutenu par ce qu'on ne peut pas toucher, mais qui devient plus réel que tout ce qui nous entoure. La promesse de ta fidélité. Et cette promesse me porte, m'anime et me fortifie pour affronter les jours difficiles avec l'attitude d'un vainqueur. Père éternel, donne-moi ce courage qui ne vacille pas. Je ne veux pas vivre paralysé par les menaces qui surgissent, ni reculer devant les voix qui cherchent à m'intimider. Je veux avancer avec la certitude que ton bras me soutient. Je veux rester ferme, même quand la tempête souffle, car je sais que ma base n'est pas fragile. C'est le roc éternel qu'est ton nom. Le cœur qui te fait confiance n'a pas besoin de fuir. Il apprend à rester, à faire face, à proclamer que la victoire vient du Seigneur. Le courage n'est pas l'absence de peur, mais le choix de croire que tu es plus grand qu'elle. Et quand ce choix est fait, la foi allume en moi une flamme que rien ne peut éteindre. Seigneur, que cette flamme ne s'éteigne jamais, qu'elle grandisse chaque jour, fortifiant mon esprit pour que je ne cède ni à la fatigue, ni au poids des combats. Que je sois capable de me lever au cœur de la guerre avec l'audace qui vient de ton esprit, et non par mes propres forces. Le courage né de la foi n'est pas du bruit, c'est de la fermeté. Ce n'est pas de l'arrogance, c'est de la confiance. Ce n'est pas de l'orgueil, mais la certitude silencieuse que le Seigneur est en tête, guidant chaque mouvement. Et c'est cela que je veux vivre. Une foi qui engendre le courage, et un courage qui me fait avancer sans hésiter. Père Tout-Puissant, que ce courage me guide aujourd'hui et pour toujours, que je me lève avec assurance, que j'avance sans peur, que je reste en paix. Car je sais que rien ne peut résister à celui qui met sa confiance dans le Seigneur. Ta main est une source inépuisable de provision. Tout ce qui existe vient de toi. Tout ce qui subsiste est soutenu par ta puissance, et tout ce qui fleurit est arrosé par ta bonté. La prospérité qui vient de toi ne se résume pas à posséder, mais à vivre sous ton soin, avec la paix dans le cœur et la plénitude dans chaque domaine de la vie. Je te rends grâce, car je sais que ton désir est de bénir. Tu n'es pas un Père lointain qui observe de loin, mais celui qui pourvoit à chaque détail du chemin. Là où ton nom est honoré, la provision se manifeste. Là où la foi est exercée, ton abondance coule. Là où le cœur se confie, le soin du Seigneur devient une réalité visible. La provision, ce n'est pas seulement le pain sur la table, c'est la sagesse pour bien gérer, la santé pour en profiter, la paix pour se reposer, la joie pour partager. C'est vivre chaque jour avec la certitude qu'il ne me manque rien, parce que ton soin dépasse les besoins élémentaires. Il atteint le corps, l'âme et l'esprit. La prospérité qui vient de toi ne se mesure pas uniquement en chiffres, mais à la qualité de vie que ton esprit répand.
C'est une prospérité qui touche la famille, qui apporte l'harmonie dans le foyer, qui ouvre des portes d'opportunités, qui fait éclore les dons et les talents. C'est une prospérité qui éclaire les chemins, qui multiplie les fruits, qui sème l'espérance. Seigneur, je reçois l'abondance de ta présence comme un héritage. Je ne veux pas vivre limité à ce que mes yeux voient, mais élargir ma vision pour voir que tu es une source inépuisable. Là où tu es, il y a croissance. Là où tu es, il y a multiplication. Là où tu es, tout fleurit. Je prie pour que mes pas soient toujours alignés à ta direction. Quand je suis ta voix, je trouve des portes ouvertes. Quand je m'appuie sur toi, je découvre des opportunités qui n'existaient pas avant. Quand je marche sous ta bénédiction, tout ce que je fais prospère, car c'est toi-même qui en établis les résultats. Père éternel, je ne m'appuie pas sur des richesses éphémères, mais sur ton soin éternel. Je sais que la vraie prospérité ne se perd pas, ne se vole pas, ne se détruit pas. Elle demeure parce qu'elle vient de toi, et ce qui vient de toi porte l'éternité. Ainsi je marche avec confiance. Ma vie est sous ta provision, et mon avenir est entouré de ta prospérité. Où que j'aille, ta bénédiction m'accompagnera. Là où je sèmerai, ta main fera fleurir. Là où je proclamerai, ta parole multipliera. Car tu es Dieu d'abondance, Dieu de provision, Dieu de prospérité. Le psaume 115 révèle: leurs idoles ont une bouche, mais ne parlent pas. Elles ont des yeux, mais ne voient pas. Cette parole me fait comprendre la différence entre faire confiance au Dieu vivant et mettre son espoir dans ce qui n'a aucun pouvoir. Mais moi, je sais en qui je me confie, dans le Seigneur qui parle, entend, voit et agit avec puissance en faveur de ceux qui le cherchent. C'est pourquoi ma foi est fondée sur le Dieu éternel, car il est vivant et réel. Mon cri ne se perd pas dans le vent, il monte jusqu'aux cieux et trouve réponse dans la présence du Seigneur. Quand l'âme crie au secours, seul le Seigneur entend et tend la main. C'est pour cela que je peux me reposer en pleine guerre, car je sais que je ne mets pas ma confiance dans du vide, mais dans le Créateur du ciel et de la terre. Le cœur qui te fait confiance ne sera jamais confondu. Il peut traverser des vallées sombres, affronter des tempêtes, ressentir la pression des attaques, mais il ne sera jamais abandonné, car ta voix se fait entendre, ta présence se manifeste, ta main agit. Tu es le Dieu qui parle et qui accomplit, qui promet et qui réalise, qui garde et protège avec amour et puissance. La parole dans le psaume 115 dit: « Le Seigneur se souvient de nous et il nous bénira. » Le cœur se fortifie en sachant que le Dieu éternel n'oublie pas ceux qui lui appartiennent. Nous ne sommes pas livrés au hasard, nous ne sommes pas oubliés dans les combats. Le Seigneur se souvient, et quand il se souvient, son action transforme toute l'histoire. L'esprit tente de faire croire que la marche est invisible, que le cri se perd dans le silence, que les larmes tombent sans témoin. Mais ta parole est ferme, Seigneur. Tu te souviens de ton peuple. Chaque prière est devant toi. Chaque cri est gardé dans ton cœur. Chaque larme est recueillie et transformée en réponse. Il n'y a pas d'oubli en toi. Ce que tu as promis reste vivant, même lorsque les jours sont longs et que les réponses tardent à venir. Quand l'ennemi tente de semer le doute, quand il souffle ses mensonges disant qu'il n'y a pas de soin, c'est cette parole qui s'élève comme une épée. Le Seigneur se souvient. Et parce que tu te souviens, Père, la victoire est déjà décrétée. Parce que tu te souviens, l'ennemi ne triomphe pas. Parce que tu te souviens, chaque détail de ma vie est conduit par ta fidélité. Tu te souviens de moi quand je me lève et quand je me couche, quand je marche en sécurité et quand je suis au cœur de la guerre. Tu connais ce que je dis tout haut et ce que je garde en silence. Tu es le Dieu qui n'oublie pas, le Père qui veille toujours, le bouclier qui protège sans cesse. Les tempêtes peuvent souffler, mais elles ne peuvent effacer ton souvenir. Le combat peut durer, mais il ne peut dissimuler ta fidélité. Tu te souviens toujours, tu gardes toujours, tu bénis toujours. Ton peuple n'est jamais oublié, car il est gravé dans la paume de tes mains. Et lorsque tu te souviens, Seigneur, la bénédiction se manifeste. Celui qui semblait perdu est restauré. Celui qui était abattu est fortifié. Celui qui se sentait seul trouve refuge dans ta présence. L'ennemi qui paraissait fort est vaincu sous ton regard.
La bénédiction qui vient de toi ne faillit jamais, car elle jaillit de ton amour éternel et de ta puissance inébranlable. Je marche avec confiance, car je sais que le Seigneur se souvient. Je n'ai pas besoin de porter le poids de l'incertitude, ni de m'attacher aux mensonges de l'ennemi, ni de craindre le silence. Ton soin est constant, et ta mémoire est parfaite. Aucun détail de la vie de ceux qui te font confiance ne t'échappe. Ainsi, je marche en paix. Même au milieu des batailles, même face aux défis, je sais que ton regard est sur moi. Je sais que ta main est tendue. Je sais que ton souvenir m'enveloppe de bénédictions et me soutient à chaque pas. Le Seigneur se souvient, et parce qu'il se souvient, il ne cessera jamais de bénir. Le psaume 115 déclare aussi que le Seigneur vous multiplie les bénédictions à vous et à vos enfants. Le Seigneur ne garde pas seulement le présent, il sème aussi des graines de protection et de victoire qui fleurissent chez les enfants et atteignent les générations futures. Quelle vérité puissante, Seigneur! Ta bénédiction n'a pas de fin. Ce que tu déverses sur moi ne s'épuise pas avec moi, mais déborde pour ceux qui viendront après. Comme un fleuve qui ne tarit jamais, ta fidélité continue de couler, traversant le temps et atteignant chaque génération. Je déclare dans cette prière, la bénédiction du Seigneur atteint ma maison, couvre mes enfants, enveloppe mes descendants. Où qu'ils soient, ta main sera là. Là où l'on tentera de se lever contre eux, ton bouclier sera dressé. Là où il y aura un besoin, ta provision se manifestera. Ta fidélité ne s'arrête pas à moi, elle s'étend de génération en génération. Et ainsi je continue avec confiance, sachant que le Seigneur ne garde pas seulement ma vie, mais prépare déjà le chemin de ceux qui viendront après moi. L'héritage que je laisse n'est pas fragile, il est éternel, car il vient du Dieu vivant qui bénit et multiplie les bénédictions sur chaque famille qui le craint et met sa confiance en son nom. Le psaume 115 déclare « Nous bénirons le Seigneur dès maintenant et à jamais. Voici le sceau de la victoire, la louange. Ce n'est pas seulement de la gratitude après la délivrance, c'est une déclaration de foi au cœur du combat. Louer, c'est élever la voix quand les circonstances tentent encore de s'imposer. C'est proclamer la grandeur du Seigneur même lorsque les yeux ne voient pas encore la réponse. La louange est la preuve que la confiance ne repose pas sur ce que l'on ressent ou ce que l'on voit, mais sur le Dieu vivant qui règne et gouverne. La louange n'est pas seulement une réponse à la victoire, c'est une arme de foi qui précède le triomphe. C'est dans la louange que l'ennemi est confondu. C'est dans la louange que la paix s'établit. C'est dans la louange que la présence du Seigneur se manifeste avec puissance. Je choisis de louer non seulement le jour de la fête, mais aussi dans la nuit de l'affliction. Je choisis d'élever la voix non seulement lorsque je vois les portes s'ouvrir, mais aussi lorsque j'attends encore le mouvement de tes mains. Car la louange est le langage de la confiance. Elle déclare que tu es digne, peu importe le décor. Elle affirme que la victoire ne dépend pas des circonstances, mais de ta présence. La vie prend une autre dimension lorsqu'on comprend que nous ne marchons pas seuls. Chaque jour, nous sommes confrontés à des pressions, des responsabilités et des combats. Il y a des décisions lourdes, des chemins qui semblent confus, des situations qui éprouvent notre patience et notre foi. Mais lorsque nous nous souvenons que le Seigneur est présent dans chaque détail, tout change. Nous ne sommes pas livrés au hasard ni à nos propres forces. Nous sommes guidés par la main d'un Père fidèle qui sait exactement où nous conduire. Faire confiance à Dieu, c'est plus que s'attendre à un miracle. C'est reconnaître que le simple fait de se réveiller est déjà une provision. C'est voir le soin dans le pain sur la table, dans le travail qui soutient, dans le repos qui renouvelle, dans les personnes qui croisent notre chemin avec affection et soutien. La provision ne se limite pas à ce que l'on peut compter ou toucher. C'est aussi la paix qui descend dans le cœur au milieu de l'agitation, l'espérance qui tient bon quand tout pousse à l'abandon, la clarté qui surgit quand il n'y avait que confusion. La véritable prospérité ne réside pas dans l'accumulation de chiffres, mais dans les fruits qui demeurent. Elle se révèle dans un foyer rempli d'harmonie, dans un cœur qui se repose même en pleine épreuve, dans une foi qui ne s'éteint pas, dans une espérance toujours vivante. La prospérité, c'est la plénitude.
c'est marcher en accord avec le dessein de Dieu et constater que tout fleurit parce que la racine est ancrée en lui. La présence de Dieu apporte la clarté dans les jours d'incertitude. Ce qui épuise le plus, ce n'est pas le combat lui-même, mais le doute sur la direction à prendre. Souvent, l'esprit est agité, cherchant des solutions de tous côtés, mais la paix ne vient que lorsque le cœur se calme devant le Seigneur. Il ne laisse pas ses enfants dans la confusion. Sa voix n'est pas un bruit, elle est une direction. Et lorsque nous entendons cette direction, même le chemin le plus étroit devient sûr, parce que nous savons que nous sommes guidés. Et avec la direction, il déverse le courage. Pas un courage fondé sur l'orgueil ou l'autosuffisance, mais un courage qui naît de la foi. Le courage de faire des pas qui paraissent trop grands. Le courage d'affronter des géants qui autrefois intimidaient. Le courage de rester ferme quand d'autres abandonnent. Ce courage ne signifie pas l'absence de peur, mais la certitude que le Seigneur est plus grand que toute menace. C'est la conviction que, s'il est en tête, aucun obstacle ne peut empêcher l'avancée. Ce moment de dévotion est une invitation à lever les yeux et à reconnaître la main de Dieu sur vous. Peut-être que, ces derniers jours, vous avez été plus attentif à ce qui manque ou à ce qui pèse. Mais aujourd'hui, il est temps de voir la provision déjà présente, la prospérité qui fleurit dans les détails, la clarté qu'il a déjà apportée dans tant de situations et le courage qui germe déjà en vous. Souvent, nous ne remarquons pas que nous vivons déjà des réponses. Nous ne réalisons pas qu'à chaque matin, il nous renouvelle et nous soutient de façon que nous ne percevons pas toujours. Et en méditant cela, le cœur se remplit de gratitude. Car vivre sous le soin de Dieu, c'est plus que recevoir des miracles. C'est vivre avec la certitude que tout est déjà entre ses mains. C'est comprendre qu'il prend soin des petits comme des grands détails. C'est pouvoir se reposer, car nous n'avons pas à porter seul le poids du chemin. Gardez cette vérité. Vivre sous le soin de Dieu ne signifie pas l'absence de combat, mais la certitude d'une protection, d'une direction et d'une victoire. Il est refuge, il est guide, il est force. Celui qui met sa confiance dans le Seigneur fleurit, prospère et avance en paix. Bien-aimés, le psaume 115 nous a montré que le Seigneur est le bouclier de ceux qui le craignent, que la victoire ne nous appartient pas mais lui revient, que notre Dieu vivant agit avec puissance, qu'aucun faux Dieu ne protège, qu'il se souvient de son peuple, que ses bénédictions atteignent les générations et que la louange est l'expression de la foi qui célèbre la victoire, que cette prière demeure comme une semence de force et de protection dans votre cœur. N'oubliez pas, le Seigneur a déjà levé le bouclier sur votre vie, a déjà décrété la victoire, a déjà libéré des bénédictions pour vous et votre maison. Si cette parole a parlé à votre cœur, partagez-la avec quelqu'un qui a besoin de prière et de protection. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant, rejoignez-nous chaque jour et vivez dans la communion, la foi et la prière.